Vida Sana es auspiciado por Angidol de Droguería Inti. Y bueno, esta tarde en Vida Sana tenemos que dar la bienvenida a la doctora María Elba Oblitas Hurtado, quien es cirujano odontológico, especialista en estética dental y ortopedia, porque hoy vamos a hablar un tema muy importante que pues muchas veces no nos damos cuenta que estamos con este problema o no hacemos nada y la cosa puede empeorar. Por eso vamos a hablar del bruxismo. ¿Cómo estás, doctora María Elba? ¿Cómo están? ¿Cómo están? Un gusto verles. Mi querida Mae, se me sale decirle Mae. Sí, nos conocemos con Maya, es una paciente muy linda. Bueno, querida doctora, quisiéramos comenzar para que nos explique qué es el bruxismo. Perfecto. Para poder saber y entender como pacientes qué es el bruxismo, lo vamos a decir en palabras bien bonitas. El bruxismo es ese apretaje de los dientes fuerte y sin necesidad de una funcionalidad. Esa necesidad como de comer, de hablar, ¿no? Cuando apretamos los dientes, es algo fonético, algo deglutivo. Sin embargo, el bruxismo es algo que no tiene funcionalidad y se puede deber a distintos factores. En este caso hemos visto muchos pacientes nuevos por la ansiedad y el estrés, que es una parte etiológicamente de los pacientes que actualmente estamos viviendo esa ansiedad por el COVID, estamos viendo el encierro de los niños, 14 años, que ellos iban al colegio, entonces hacían vida social, pero esa es la manera de expresarse, apretando los dientes y por ende recargando esas fuerzas masticatorias en las noches, ¿ya? ¿Esto solamente pasa en las noches? Es decir, sabemos que, digamos, hay muchas personas súper nerviosas, por ejemplo, que cualquier cosita que se ponen a renegar, por ejemplo, empiezan a morder, a tener esta sensación en la boca con los dientes, sobre todo. Se caracteriza por ser, ¿no?, algo nocturno. Sin embargo, hay personas que rechinan en el día o pueden parecer maquinitas de escribir, ¿no? ¿Y esto da todas las noches? Sí, efectivamente. ¿Y qué tiene relación, si el bruxismo sí tiene relación con las cosas que nos pasa o los trastornos temporomandibulares? Es una pregunta ya más larga, ¿no? Claro que sí. Psicológico, ¿no? Tiene muchos factores, puede ser hereditario, genético y puede ser por nervios neurológicos. Para ello hay que saber específicamente una buena historia clínica, indicar al paciente una promoción y una prevención adecuada. Sin embargo, como mencionabas, no solo es de la noche, también es del día y esto puede ocasionar esos problemas, esos trastornos fuertes en la articulación temporomandibular. ¿Alguna vez ustedes han debido escuchar un rechino de la mandíbula? Sí. O una dislocación al abrir la boca. O cuando bostezas, ¿no? Se te queda, es una traba. Entonces, el bruxismo tiene mucha relación con esos factores temporomandibulares. No olvidemos que acá tenemos la misma articulación parecida a la rodilla, con un menisco, que podemos dañarlo. Para una primera línea, podemos usar lo que es las placas relajantes, los planos relajantes, y para eso son distintas características. Claro. ¿Cuándo es bueno darse cuenta? Cuando nuestros pequeños o los niños empiezan en la nochecita a hacer como esa maquinita a escribir, y vemos que sus dientecitos se están gastando. Claro, y muchas veces no nos damos cuenta que estamos pues con bruxismo, ¿no? Nuestros dientes ya empiezan a rasgarse, a hacer un sonido muy estridente. ¿Cómo nos damos cuenta? Eso, una linda pregunta. ¿Cómo podemos darnos cuenta? Nosotros al levantarnos como adultos tenemos dolores de cabeza, dolores musculares. No olvidemos que la masticación viene músculos, nervios, huesos. Entonces parece que la noche hubiéramos comido, mascado una carne bien dura y entonces se hace dura, ¿no? La mandíbula, empiezas a tener estrés, un dolor fuerte que viene a la parte cervical de tu cuello. Es un dolor que no lo desearíamos vivir porque muchas veces se confunde con algo neurálgico y vamos al médico y no hay nada. O un otorrino, una inflamación del oído, porque parece una otitis o algo que desequilibra. O los desgastes de los dientes también. Solamente nos damos cuenta como odontólogos y especialistas en el desgaste del diente y todo lo que en la anamnesis o en la historia clínica el paciente relata. Para todo ello podemos un tratamiento
Puede ser en la primera línea, como les mencionaba, las plaquitas relajantes, miorrelajantes, es distinto según al paciente. Viene la toxina bobulónica, que es muy buena, pero esa cada 3-6 meses tendríamos que estar en constante estudio de persona. Llegamos a lo más profundo que puede ser una cirugía, porque también hay personas que se lastiman tanto que es necesaria una cirugía. Lo más explícito que podemos trabajar nosotros como odontólogos es hacer una interconsulta. Tiene que ser multifuncional esto. Tenemos que trabajar con el médico de cabecera y también con la kinesióloga, que ahora ya en Bolivia tenemos varios buenos kinesiólogos que nos van a orientar cómo ayudarles y enseñar a morder a ese paciente para que no tenga, porque ese dolor nosotros no desearíamos sentirlos. Cada vez se va haciendo un nivel más fuerte, más fuerte, más fuerte, y tú te sientes casi aburrida. insoportable que van a ir sintiendo, por supuesto, las personas que tengan este problema. Pero si digamos, no tomamos en cuenta el tema de nuestra boca y vamos a un médico y nos dice, no tienes nada en la cabeza, que estás todo bien, y todavía no tenemos conciencia de que es el tema de nuestra boca y lo dejamos pasar y lo dejamos pasar y nos automedicamos, ¿qué puede pasar ahí, Mae? Ya, primeramente ocurre el desgaste de los pobres dientes, que a veces puede llegar a la fractura automática, ya seas mayor o joven. O sea, ese es un trastorno que prácticamente, si no te das cuenta cuando eres niño, va a ir a la larga y no solo vas a tener una mala vida, vas a estar con un carácter que no es el adecuado para un joven, para un niño. Porque despiertas mal, ¿no? Despiertas mal. se pone a renegar, odioso ese día, ¿no? Y tus dientecitos, como en las imágenes que había dado, se empiezan a volver transparentes, medios azulados, se ve la dentina, es más planita, ya la masticación es distinta, no tienes una relación céntrica. Ya no existe esa relación para los planos oclusales, varían y por ende empezamos a tener una mala alimentación. ¿Se pueden mover los dientes? Claro que sí. No olvides que toda la cavidad bucal y la masticación viene músculos y viene nervios y hueso. Entonces es como si toda la noche estuvieras trabajando y eso se va a volver pues es como un ejemplo. Haces músculos, o bueno, los varones que hacen tanto músculo, ¿no? Con un brazo, se vuelve duro y les va a doler, pero vuelve a duro. Lo mismo pasa en el rostro. Entonces, esa tonicidad ya es dura y cualquiera no la va a aguantar porque el rostro tiene que ser algo relajado, algo que te marque con alegría. Ese dolor, nosotros como seres humanos somos abiertos al dolor, pero al dolor de emociones, al dolores físicos, ya cuando estamos enfermos, yo no lo veo adecuado. Claro. Ahora, doctora, ¿cómo podemos sobrellevar o manejar estas situaciones? Tal vez existen ejercicios para la mandíbula, para la boca, no sé, ¿qué podríamos hacer antes de dormir? Como primer paso, yo siempre aconsejo que vengan donde nosotros, los especialistas, para que manejemos su caso. Pues yo les puedo decir, abran la boca, hagan una masticación distinta o maneja este masaje o una pomadita. No, cada caso es distinto, ya sea para el niño o sea para el adulto. En caso de niños, a veces nosotros le hacemos mascar 10 minutos un pedacito de algodón, ¿ya? Y eso hace que ese trabajo muscular se quede, se tense en ese instante. En los adultos podemos hacer que abran, cierran la boca y que usen miorrelajantes. Farmacológicamente también nos podemos ayudar. Varía mucho, porque podemos ver la etiología, es ansiedad o estrés, también factores genéticos o hereditarios, o algo que le está provocando, o una mala posición en el huesito. Tiene que haber primero un origen. Y el origen a nosotros los especialistas nos va a indicar qué trabajo tenemos que hacer. Pero la primera línea, como les mencionaba, es una plaquita transparente, que me he olvidado, esa que tiene un plano y que nos ayuda mucho a relajar la mordida y que esos dientes ya no choquen y ya no parezca pues constantemente que estamos apretando o mordiendo, porque recuerden que si seguimos hablando en el día y en la noche pareciera que estuviéramos comiendo una carne dura, vamos a despertar muy mal. Claro. ¿No? Ahora, Mae, algo también importante, tal vez una de las causas podría ser aquellas personas que les encanta el chicle.
que bueno. están mordiendo constantemente. Incluso he visto en redes sociales que decían, para quitarte la papada tienes que masticar bastante chicle. Y estas cosas que pues van aconsejando cuando no sabemos en realidad si nos hace bien o nos hace mal, y podría derivar en este problema. Claro, puede ser un causante, porque recuerda que es hipertonicidad, tus músculos, todo, temporales, maceteros, están trabajando. Es como hacer ese músculo, ¿no? Entonces va a haber un rato que va a estar duro y va a molestar. El mascar chicle yo lo aconsejo cuando no tiene un azúcar mala y que sea, digamos, para un aseo previo. Ayuda, previene, porque muchas veces nosotros no nos cepillamos correctamente los dientes y el chicle entra interdentalmente y ayuda a eliminar algunas partículas, ¿no? De todas formas, el chicle en exceso va a dañarnos. Siempre, no olvidemos que cuando nosotros tenemos una rodillita lastimada, el frío nos hace doler. Lo mismo ocurre en nuestras articulaciones. Y ahí vienen las mialgias, vienen las cefaleas. O sea, adecuadamente tenemos que ir a tiempo a un especialista. No confundamos, ¿no? Yendo al médico y que te dé muchos medicamentos, sino buscar la esencia de ese dolor. Porque en las noches, ya el paciente en la historia clínica, te repito, nos da las pautas. Nosotros en la inspección le vemos los dientes más cansados, el dolor es, ella nos dice despierto y me duele, mi boca está media seca, o sea, ya nos da pautas. Y si fuese la mordida chueca, ¿también es un aspecto? Claro que sí, porque tiene un bruxismo lateral. Entonces es como un perrito que solo masca, ¿no? Por un ladito y está así. Y eso hay que decirlo, ¿no? Hay personas que hay lateralmente que tienen algún nervio, algo afectado. Entonces, ¿dónde nos damos cuenta? En esa parte, en la dentadura. Varía la dimensión del plano oclusal. Es muy interesante, ¿no? El bruxismo tiene tanto por investigarse que no olvidemos siempre ir acudiendo, investigando, para que nosotros también estemos preparados, promovamos y prevenimos, es lo adecuado. Desde niños hasta adolescentes sufren esto, y en adultos ya se ve porque la pieza termina bailando, la encía se baja, nosotros vemos afracción y erosión en los dientes, entonces todo eso ya nos da una pauta para de una vez tratar a ese paciente, porque en la cavidad bucal está la salud integral. Es mejor siempre ir y acudir a un especialista. Pero bueno, a esta hora de la tarde tengo un consejo muy importante de Droguería Inti. ¿Se te va la voz y no puedes hablar? Angidol te devuelve la voz, alivia tu garganta. Bueno, continuamos con la especialista María Elba Oblitas, quien nos está hablando del bruxismo, justamente las causas, cómo también nosotros podemos prevenir. Para esto también, Mae, te pediríamos de que dónde podríamos encontrarte, tu número de teléfono, direcciones. Claro que sí, nosotros estamos ubicados en la Plaza del Estudiante, en el pasaje General Trigo, esquina Villazón. Y cualquier consulta, con mucho gusto, porque ahora estamos con la teleconsulta, es el 752-58424. Estamos para darnos la mano y creo que como odontólogos necesitamos hacer esa salud integral. Recuerden que la cavidad bucal es aquella que nos lleva a una buena alimentación y por ende una buena salud. Claro, lo más importante siempre es aprender, más que todo la salud bucal, como tú decías. Nosotros no estamos muy bien educados, ¿no? Sí, no estamos muy bien educados, desde pequeños no nos enseñan, entonces es necesario siempre estar de la mano con especialistas como tú. O sea, nos enseña y se nos va de la cabeza, estamos pensando en mil cosas, menos en eso, pero es necesario de que nosotros justamente tengamos pues esta salud también para que no nos afecte, ¿no? Exacto. Ahora, Mae, es algo muy importante lo que tú estabas mencionando, este tema de que, bueno, como estamos pasando estas difíciles situaciones, la pandemia, incluso en lo político que hemos pasado, muchas personas deben estar ahora recién diciendo, uy, estaba escribiendo lo que me está pasando a mí, me levanto con ese dolor de cabeza, me levanto también con ese dolor en la mandíbula. Exacto. Ahora, ¿qué pasa cuando, si bien sientes dolor y sientes sequedad en la boca, despiertas con la boca abierta, por ejemplo? Ya, serostomía también, se llama eso. Cuando estamos recuerden que la saliva hace que las bacterias se produzcan, pero cuando está seco hace que haya una producción más áspera, hace más una lastimadura a nuestro esmalte, lo provoca más daños. Entonces es preferible
la boquita abierta ya nos dice que es un respirador bucal. Entonces, hay aparatos ortopédicos que pueden ayudarnos, pero previo a la radiografía. Un buen diagnóstico necesita varios elementos, puede ser la radiografía, puede ser un estudio clínico y lo que los pacientes nos van mencionando en la historia clínica, que es lo que yo pido, que sean siempre sinceros, toda enfermedad, alergias, y si tú la haces bien vas a ir adecuando a tu Sin paciente. miedo, sin vergüenza también. No, para Claro, decir más las que cosas todos estos pasan. problemas que Por los nuestro tienes bien. al dormir, cuando Sí. estás inconsciente, también existe cuando duermes la baba, ¿no? Que Ah, sí. también existe. ¿Qué pasa ahí? ¿Qué pasa por ahí? Ay, también hay que verlo, ¿no? Hay personas que sí como dice, te estás clonando con tu baba, ¿no? Es cantidades. Ya eso es por algunos excesos de las salivas, de las glándulas. Entonces, hay que encontrarle siempre el origen. Yo siempre digo el origen de esto. Puede ser factores neurológicos, pueden ser factores... El estrés, el Exacto. miedo. El estrés hay en niños y eso lo estamos viviendo ahora, que no están yendo al colegio. Y la verdad los niños empiezan a dormir y hacen... y tú piensas que tienen gusanos, porque eso es lo que antiguamente las abuelitas lo decían, tiene gusanos, hazle algo. No, los parásitos se lo va a hacer en un estudio, pero eso no se debe a eso, sino también es consecuencia del estrés, de la ansiedad, de algún Y fundamento. Mae, a propósito de lo que estamos pasando con esto de la pandemia, creo que hemos recibido un montón de consejos a través del WhatsApp, sobre todo nuestras mamás, ¿no? Y quería preguntarte, este tema de hacer las gárgaras con bicarbonato, por ejemplo, ¿daña nuestra boca, la salud de nuestra boca? Todo en exceso sí daña, porque es como poner a un piso reluciente una escoba con un ácido, ¿no? Porque prácticamente lo corroe. Y usar mucho hace que ese diente o esa uñita que la pintas tan bonito, al hacer algunas fricciones vas a ver que se va a volver porosa. Lo mismo pasa en nuestros dientes. Todo tiene medida. Y si mejor buscas un consejo para ver el pH de tu saliva, si eres de saliva abundante o de escasa saliva, todos esos factores influyen realmente mucho. Entonces yo siempre les digo, es mejor revisarte, Claro. es mejor que seas un baboso o un seco, pero yo saberlo. Entonces, eso es lo bonito. Cuando vienes a mí, bueno, en lo que me pasa, yo me conecto tanto con los pacientes que me encanta y tengo mi babosita que es bien nerviosa, ¿no? Pero yo le digo, es mejor porque esos aparatos ortodónticos que tiene no están secos y no te van a dañar y la comida por lo menos va a moverse, ¿no? Claro. O cuando viene otro, ay, falta babita, o sea, yo les gusto. ¿Por qué? Al paciente tienes que darle esa confianza. Como Que odontólogos no sabemos tengan el miedo, dolor. ¿no? Porque Claro. pasa eso muchas veces, que O a veces vergüenza, tienes ¿no? un trauma, tal vez de niño, con el odontólogo o la odontóloga y no quieres ir más en tu vida. Y es importante también que los especialistas pues tengan esa calidad humana con las personas. Claro. Lo que siempre yo menciono y me gusta, aparte de explicar los temas para promoción y prevención, es que ese paciente llegue con esa confianza para poderle dar la solución a ese diagnóstico que yo le voy a dar y un tratamiento, ¿no? Adecuado, porque toda boca es un mundo. En la boca tú Un mundo sabes diferente. mucho, un mundo diferente. Lo único que el objetivo que quisiéramos tener como odontólogos, como profesionales, es que manejemos la cavidad bucal como el principal integrante de la salud. Eso es lo fundamental. No se olviden cepillarse 3 veces. Ahora es muy fundamental cepillarse por lo menos 3 veces. Ya tengas bruxismo, no lo tengas, cepillarse las veces que tengas. No olvidemos que antiguamente las pastas dentales eran de jabón porque matan virus. Entonces solo que ese saborcito, porque he hecho la prueba, es feo, entonces entiendo a mis pacientes y en la antigüedad los comprendo, ¿no? Por eso se ha buscado esto, pero las pastas dentales también son buenas, nos ayudan. Es usar algo como para que quede brilloso tu cavidad bucal. Para que estés siempre limpio, ¿no? Aparte que si tienes esos problemas temporomandibulares, bruxismo, si no cuidas tu boquita va a ser más expuesta, ¿no? Claro. Caries, esa mordida que no olvidemos que es tan fuerte, que no es funcional y son cargas de los músculos, nos va a dañar más. Claro. Mae, una vez más tu número telefónico para que la gente pueda comunicarse contigo. Claro que sí, para todos, cualquier consulta, mamás, papás, amigos, el 752-58424, me encuentro en la Plaza del Estudiante, General Trigo, esquina Villazón, en el edificio Santiago Oporto, piso 5. Va a ser un gusto atenderlos y teleconsulta lo que quieran
si es para su salud. Ahí está. Ay, Muchísimas gracias. gracias, Ma. doctora. Con esto cerramos Vida Sana y nos vamos a una pausa. Ahí va. De Droguería Inti.